Kalau batuk, mulut harus ditutup ya. Oh iya. Tutup pakai tangan atau siku, Bimo. Kumannya jatuh. Aman. Aku sudah belajar caranya tadi. Kami lemah. Mereka sudah pergi, sayang. Sekarang udaranya sudah bersih. Aku juga mau latihan. Bagus sekali, Lala. Coba praktekan ya. Wah, hebat, Lala. Iya, Lala sudah pintar menutup mulut saat batuk. Terima kasih, Ibu. Hebat, Lala. Anak pintar. Jika batuk, tutup mulut ya. Siap. Agar tidak terkena orang di sekitar kita. Jaga kebersihan. Tutup mulut dengan tangan atau sikumu saat batuk. Terima kasih sudah ikut belajar satu kebiasaan hari ini. Bye teman-teman. Jangan lupa tutup mulut saat batuk ya.